thek oso alangli labangso ghotona aputhak itum pini dak Guwahati Medical College along humri-iklo, lasi labangso oso hala abang ke alangli mane gorom gorom amatsi ajat alam sabela duchi mane pilo pate pon thekthelang lapen komatne kechok kechok ke labangso aso pachok na jongdak thekthelang amatsi labangso oso aphan komatsi kepasung ma mane koson masi laso oso lason me kekai longpong ma pu. Itum pini dak nanghumri pen itum dak vanglo, lapen dak vang pen labangso oso aphan jitu itum akarju abang ke ethe ethe ni abang itum ahok ahok alam longlo seta non ladak abang neli aklar dak than kelo mo. Ako nelitum non si katarlip kechenglang labangso case aputhak laso oso aphan a justice longle tik ke lake nelitum ke sangse, lasi pini pen nelitum start lo, lapen labangso oso aphan komatsi me kekai ma lake nelitum non sitame amen akur sitame itum chini ponlo, lasi mo apor te hala sitame chini ponpo lahelo. নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰীমতী হাজৰিকা, MNKSA president. আজি আমি ইয়াত গুৱাহাটী আহিব লগা কথাটো হ'ল যে কণমানি ছোৱালী, এইটো মাহত জানুৱাৰী 1 তাৰিখ যিটো ঘটনা হৈছে, জুই লগাই দিছে বুলি এইটো কথা আমি আহি ভিজিট কৰিছোঁ। তো ছোৱালী যিটো ভিজিট কৰা, তাৰ যিটো মুখৰ পৰা কোৱা যায়, আজি গম পালোঁ কোনে কি কৰিছে, আমি আজি ডিটেইলছ গম পালোঁ। গতিকে সেইটো কাৰণে আমি যিটো ছোৱালীৰ কাৰণে জাষ্টিচ নোপোৱাটোক আমি উইমেন KSA ফালৰ পৰা আমি মানে ন্যায় আমি বিচাৰি থাকিম। তাৰ কাৰণে কেনেকৈ মানে জাষ্টিচ পাব, সেইটোৱে আমি আজিৰ পৰা মানে ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ। গতিকে আজি আমি ইয়াত গুৱাহাটীত আহিছোঁ। কিন্তু ছোৱালীটো যেনেকুৱা হওক,